e le vai al fala o to le mantango fie ma le fa so a ola le atua ua moli mai lo tau so i fua ma le mantu ola le nei fo yaso e fa au popo le so i fua tau tua ma au auna fa talo fa tua i le mai mo mai le puleanga sa mo apia i ona vaenga ese fa be fon fa talo fa tu tanto o tunu o ona tu langa fa lupea fa felo yantu ita mama tina ma tua le afua mai maunga ia mai se ole au fainga luenga tu tofia le tua i so se e kalesia fa talo fa tu ia i lanto lo mai mo mai e tunu e mau o fe lava se tafa o le nila langi o mau mai ia tatu fa salonga fa talo fa felo yatu ai o lea ua tu sa atu tatu fa salonga mai le no fanga le nei po le malai longo i pulotu o le va yaso a to le o tu na yatu mai ai le song fua se ia o mai i le tai au nei sa fanga solo ai le Aso Mafaufau po le retreat ale vaenga of Fesoasoani o sunga i whawhengainga ma o lantou whaletua whape foi ia o mai le kolisi telo sia i moa e le no whanga le nei longo i pulotu o le sola ma le tai au nei ia o lea ua sao le mai le tai ulanga pa ia o le misa e tāpuni alo i ai ma Taualugaina i nai Le Aso Mafaufau o Fesoasoani mfaltua whape foi ma o mai le kolisi telo sia i moa o le taulanga pa ia lao le misai le so o le ao sia e le fionga i le aki e pikopo o le tamao le puleanga sa moa pia mo sese vito lio tui o loo aua i uma ia matanga luenga i whaasale le anga nei a mata mai lava i pua e o antu i sale longa o loo aua i le taulanga pa ia o le misa e le so ia alo mai alo mai moa
Muaina mua. Muaina mua. Le suafal tama, malealo, maleanganga pa ia. Ia fatasi le lima o tau. Au fanga poto le nu o le tua. E sau mai maota se i taunui si ua moa. Le fale tolu o matanga luenga o whaasale le anga. A fio mai, mariu mai, su mai, tala mai a au. A fio mai le taitai fono, ma le laulau, o le au whenga luenga ngā lulue. O le pongai ma le mafuanga, ua tātou tāu whai e le nei tai au fau. I le lato Aso Mafaufau. Fio maila ua fionga pa tele siolo. Ta mapule o le nei matanga luenga e la vea ai longo i pulotu nei. Fio maila ua fionga pa tele petelo. Ta mapule o le matanga luenga Francis de Sales I sale long. Fio mai foi le fio ngā pātele pati, sinampati, pātele pita. Lango lango le matanga luenga sale longa, ma le matanga luenga lano. Ia, le ua atoa wha sale le anga. E pe o aso ana mua, sa tasi lava le matanga luenga. Ma nei o le nei tai au fau, tātou mua ia mua o, whaatasi, pe o la aso. A fio mai le vasenga o ti a kono. Va se luo ti a kono I sa fotu la fai, ma ti a kono le matanga luenga sa le lona, wha pelang. Ia. Aunga whapae le langi a fio mai Sister Francis, Sister Turili, Sister Antonina, but, ia, mai ka isa pule o no whangei o le maota mo le au mātutua, malon soa tau, ia, welcome, le nei tau langa pa ia. Ia, ua umana tatala le loto ange, e pe a vea nei mi sa, e whaafeloa I e tapo sa o le a, vai malima mo le nei no fuanga, ia ai lango sua I fo ina I tamai tai sa o le Mercy Sisters I la Loi St. Teresa. Ia o le aunga le ma le angavor ngai aso. Ia papu mai o kou se kanga malu, ao mika mikanga, ua kako kau fai. Kako moli le ngai kaulanga pa ia, fa pikoa mo le au whenga luenga pa ia le kua, sunga I whawhengainga mo lako whalekua. Taualugaina ngei le lako Aso Mafaufau, ia e kaualunga foi al fai ele sikianga fai whakasi, ki a kongo o kākou puleanga ma Fesoasoani o le tātou puleanga. Io mai la ia, mua lava na tātou to ele ma whāto ese. Pai atu I le atua e whamangalo o e ma, teimina tātou le whamau popo ai, teimina tātou musua ai, teimina tātou aungata ai, whai atu I le atua e whafou I tātou I le nei taulanga pa ia.
Ia lofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou ansala, ma tai tātou i le ola e whavavau. O le vinga i le tua i mea au pito alu ngā. Ia tātou te talo. Le tuai o le malosi ma le angalofa. O e lava le amatanga o mea le lei umelo mātou o la whale tangata. A fio mai e whapa ia le nei tai au pou. A o a whanga poto le kalesia. I whasa leleanga, mātou Taualugaina Le Aso Mafaufau, o si au whainga luenga, au mai lau taiala, mātou te loto toa pea, e vai malima mō lau a fio. O la mātou o lenga lea, o nau ke li solo mātou ali.
Ai le I whaia le whaitaunga le whionga le whaletua. O kele lai kua lengu fua. O ka lengu fua lang moanga le kalango le au whaipese le whionga ngofo inkanga kailunga. Ma le whaalo alu kele lava. O le fola folanga, mai le tuse e lua le au makapaia o mata upu fitu. Tātou fola whela fola ai mai le whai upu mua mua, e o atu le whai upu e lua. O na toi si I lea I le whai upu e iwa, wha wau I sifunu ma le wha. Lua makapaia o mata upu fitu, fola mai le whai upu mua mua I le lua. Toi si le whai upu e iwa, I le sifulu ma le wha. O le matua. O le tupu o le lalolangi na te toi whātu ina I mātou. I le toi tū o le ola whāwawau. Ua o foi na pueina o le austo e toa fitu malolata o tina. Sa una I atu e le tupu I na ialato wa ai o ano pua, ua wao sia e le tula fono. Sa whaasa wa ina ini sasa maya, ma ni sasa pa opovi. Ua tali oti o ia, ona whai atu lea. O e lava ua sili le ami o leanga, ua e whasi o tia I mātou I le olanga nei. A o le tupu o le lalolangi, na te toe whātu ina I mātou, I le toe tū I le ola whawawau. A wā ua oti I mātou, ona o ana tū la fono. Ua whai atu ma le whalangolango tele. O mea nei ua o maua mai le atua. Ai o te whātau. Ai o te tau whātau wālawa I ai. I le I tūn la nei. Ona o tū la whono pa ia a le atua. A wā o lau whamoe moe. O te toe talia mai lava I lana a whionga. Ma ua whapea o na oti le nā. O na lātou whāti ngā lea, I lona toa whā o le auso. O whāsa wā I a te ia, I le ala lava e tasi. Ona whai atu lea, o le mea sili, o hu whai atu lea. Tangati e whai atu tātau whā moe moe le atua. Na te toe whātu ina I nātu. A oe, te le toi tūlawa oe I le ola. O le upu a le ali.
te oe. Awa te whakonga mai a te au. Ia e liliu mai o kufonga ia te au. Ia e whakonga mai au upu. Tama I mata Ia e mati au le polo apa Au O te oku fonga I le ami o to O te mali e pea Ua fōlinga ia te oe Lua folofulanga, lua pues fun maleono fa waules fun malefitu, sin mta upu etonu, folofola fa upu mua fa waule lima. Lua Tesalonia lona mta upu lua, folofola fa tasile fa Folfola fa wa mailes fumale ono fa wa les fumale fitu. Si ilim ta upu etolu. Folfola fa upu mua fa wa le lima. Ole matua. Ya fatuma wina o toi ngalwenga lelei uma. Ma upu lelei uma. Olo taton wali inava o Yesu Kiriso. Atoa male atua lo taton tama. Ulewa lo famai ya te taton. Wana foa I maile fam talanoto fam mau. Male famo mole lei le alofa tu noa. Ole toi upu le nei, le au soe, ia o tot talo mo I matong. Ia televave ma ia mamalu le afionga le ali. E whape o na whai ia te o tau. Ao lo fama oni le ali. Na te fatu ma wina o tau. Ma leo leo ina o tau ina ne ileanga. Fola fola, ia tatai tunu ni o tau loto. Ile alofa le atua ma le onosai o Keriso. Ole upu, ale ali.
Fesoasoani ai. Awa le itu aso. Totele mana tunatuai. Esa waile atali ole tangata. Ia fatasi le rima o tau. O le wholawholanga ma le vingilia pa ia Ioane. Mata upe lua, pai upe si fulu ma le tolu, pa wau le lua si fulu ma le lua. O lo tino, o le malu lea na ia fe talai mai ai. Ua lata mai foi le paseka i untaia, o na maliwa e leo Yesu i Yerusalema. Wana sila fia i le malu e whantau povi, ma mamoe, ma lupe ma e whantau tupe no nofo mai ai. Wa ia whaia le sasa i mai atu eiti. O na tutuli atu ai lea ia te ina to u malava i fafo le malu. O mamoe ato o mapovi, wa sa sai fofo i tupe atangata sui tupe, ma furi atu lau. Wa fape antu fo yo ia ye fanta lupe ave se ia nei mea aua le faia le fale o lo tama ma fale fanta wa ona manatu ai lea o na so le upu wa tusia wa aina lama au ile manao tele no fale ona fai mai ai lea tangata yutaia ya te se fai longa te faari mai ya te matou na wa e faia nei mea Tari atu Yesu ia te lantau, na le peti ia o le nei manu, o na onto e whaia le i aso e toru. O na whai mai leo i untaia, e whaanga fulu ma le ono o tausanga, e whaia i le nei manu. Pe te toi whaia foi e oi i aso e toru. A o lona tino, o le manu lea na wheta lai mai ai. Na tu mai o ia na ye woti. O na mana tua ai lea o na so, o na feta lai mai le nei upu ia te na tau. Na lantou tonu lea li tusi, ma le feta lai nga Yesu, o ia feta lai mai ai. O le talalele ia le li. Pe kau I lele evangelia o le aso, ma le aunga ma le kaulunganga, o le Aso Mafaufau o le aufenga luenga. Le vai aso le mako Aso Mafaufau, sa ave lava le lui, I fale kua, ma Fesoasoani, whakaua ngā I le kofinga. Whakaua o lua I kokongo le auloko. Le evangelia le so
walau sila fia I kākou, le ngalu ia Yesu, o ke wha malepe le whale ngai mo aso kod, o ke ka lepe le manu ngai, ai o koe whai ai aso kod. I whaalongo whaarkangaka, e whaavale-valea le saungoanga Yesu. Ai lo whai Yesu le tempo, le manu. O le manu la e saungo ai lo kākou whaola, o ngā I, o le kangaka, o ia, o ai le manu, me lenga o ke Yesu e la ko Jerusalema la e whakau ka pisi ma ku kamaile, manu lenga mafu ai le evangelia ngei. Ai le o whai Yesu le manu le o la e whai a kākou. Ia whakaua oe, whakaua o lua le sunga le whawhengainga ma le whalekua. Whakaua kākou. E sili aku oe ma o le sila whanga le akua lo le kākou whalesale. E alanga mangongi le whalesalea o ngā lewa kāo whai ma whanga poko lo nanu. Wa ki ngā kalingo sale longa I lau. O kia uma o sa longa o la unga mele e fa images o le Vaticano lua o e ma o le sakala meka le ola o e ma o le nu o le tua a o le lua muli e ka ua mo le kai aunge o e ma o le tino ke liso o e ma o le nofoanga o le anganga pa ia, o le lua le ka ua le evangelia ngei. Fa mai Yesu e ka ua le kangaka. Ai sea e ngofo ai le anganga pa ia. O le ale maangai o le ngofoanga le anga wha pa ia le vai aso wa kuangai, e sili aku le maangai. O le kangaka ai ola fia, ola whaafitai, ola au na mo le atua. Ai sea, e ngofo whale sa kui a maa, o ai oe, o le ngofo ele anganga pa ia. O le kele o kaimika kou ke misa I ka mai mea la iki. Se sele ku unga ngofoa, se sele mori, se sele wha ngofo le inga, se se ula. Pa mai le kua le evangelia le aso, mai Yesu ia I Jerusalema, o ke ave sea le manu lea, au ke koe whaua I aso koru, o le kalangoa Yesu ia nga malepe longa manu, ai koru po, koru au le kuunga mau, ai koe ku. Olo mai le fua mako a mai le kairika kua inga so e pai le Aso Mafaufau ngai o kākou sosoangi mwhare kua e whaalangi o le au whainga luenga ngā lulue le kua. Le hamen kākou mai e long puloku ngai vai aso wa kua ngai. Kākou ke o mai e koe kā le maka le vai. Kākou ke look here. I le kākou ngā luenga. O fea o iai ka ua I le ngaluenga le au loku ma le kalesia. O fai le fia poko ma le fia maka mua po o fai le anga malu ma le alofa. O fai ia kele le peleki po o fai ia olo whakas a inga uma. O fai le whauo le au maumea e kiai ngai kahaka mākiwa. O le lui le or kako vaiaso. A feme sau ele kari, e le sau le pekupo, e le sau ka māpulo o makangaluenga, e le sau I ki a kongor kou makangaluenga, e sau I ngā I. E sau le loko ma le whako.
E se mea I ngā maanga ia, wa avelo kako wola mo le kua malanga kala lei. It's beautiful. E maanga ia. Le maliua ngafi o wharekua ia kasileka I Paris. O le ngoa le wharekua o whawhekai. Whawhekai. O le kākou au nganga, lau kalang whai a meki wa kangi wa alu whawhekai. Anga le mea maangai e wala au mai le kua o ngā lue. E sau le wala au, la e oki le surukanga, oki le la e whale kua. Ave lo kako wola mo le kua malanga kala le lei. Le au whenga luenga ngā lue le kua. Kou mamanga, le sifai kau sanga ngai kako kou oe. Sua lapa uka ma lapa kai, I ko kongo au loku ma makanga luenga. Ai whai le loko. Lau kala le nga whai. E leo se kako e kalesia o le kalesia le kua. E le se lua e kalesia o le kalesia le kua. A o le ola le nga whai mea lo whai le kua I le kofi Fesoasoani, kofi whale kua, ave la ia. Ave umama le kua mea ngā. A o le a se mea kākou ke le mawhai e whaakingi e le kua. Le liul vai o singa le makanga luenga whaasale le anga. E mai maupeanga le vai a kākou mea wakolu a sa maangai a le kasi aso ia. E fiunge koe whaakasi le kolu e whea ko mai toia. O ule kai fongo le mako mga ngai laku ngai ule koe kai fongo. O le makanga luenga ngai o kou filmasio el farisala I kai fusi. Waiwa. Ai sau mai po'opu ai sau ko o kale maanga ia. Fa so mo mo il falo so soangi fiu e melelei. Ka penga ko filmasio I ele ko mawanga me ngai kai. Wa fai ala lo ya moa fai ka mai ki le fia ko ko lungo le wafu salonga fai ia sa fokula fai. Ai fa karinga ia so ko ya fanga pop. Fa feloa I ngai ka mai kai sa ko ke sila ai. Fa mole system o ke lua fasi au se lua kukula I o ka po sai le ora ningale ngo fuanga ngai. Mai se pati mo ka mai kai sa fa mo. Waila le fai ngo au pe aku o loku a. Le pai o le ngu o le kua. O le ase fe au o le aso o kako o mai e longo I puloku. O le nganga whaafikai ai le kua. Le ua koe a koa whaasale le anga. I aso la. Puapua I sale longa ma le lau mua I longo puloku o le kolisi. Puapua I sale longa ma le lau mua o le au maa kukua. Le ua koe a koa kingo le kama. Ia whaasale anga makore o whaasale anga nga o kaka le leie o mai ai. O le winga lo whaasale le anga I sale le anga. E sale kangaka le anga. Me ngai se asa e whekausi kangaka le anga I ngai whaasale le anga. Ngau kangaka I ka lafu ma kangaka whee le wheola I ngai whaasale le anga. O mai la ia whamaile kuar kai au ngai whakaua oi. Who are you? I am the body of Christ. I am the temple of the Spirit. Who are we? O kākou o le tino ke liso. Nothing beautiful than for us to gather together this morning is a visible manifestation of the body of Christ. O kale maangaia. Taualugaina Le Aso Mafaufau.
o ngai Fesoasoani ia e kakalo fo iwa e uma le kaulunganga le misai fai ele sikianga. Ia wa ai Fesoasoani a wole fili ngu o le ngu ua e avaku. Thank you, Lord. An ko kolumka fale o laka au loku, thank you. Ale ole umakangi I pe ngau e marko ko o le kakai kangi I. Fa pe fo ingai ki a kongo ele I faiele si ki anga o ki a kongo wa kaualunga lako Aso Mafaufau o nge e whainka I si le I pe a kaualunga. Ngal waku ala ia o le si ki anga e ka oko a o se ala e o I le pule anga Samoa pia. Ia ai ka ko kalo o le anga makalangoa mpakele siolo. Ma e pea mai sa fukula fai e pese le aso. Ai ke ua ai waka kalangoa pakele siolo mpakele pekero. Le ua o mai e malango msale long. O kale maa ngai on ngai yaso. O mai e apuki le kaulunganga o le Aso Mafaufau. Ai kasi ale upo le ngai yaso. Ia ka ua oe. Ai sea o oe o le mea lofa le akua. Ai kako o mai whakasi o ai kako o le tino ke liso e o laile anganga pa ia. Ke le lola po le ame kako ke misai. O le kangaka ngai ngofo ia kalange o le hefa I ele anganga pa ia. Ai whaia kala o le whawhinge ngai o kalange o ngai ke whaia kala o le anganga pa ia. Fai keke la ia kako le au fai pese a whanga mta foku la fai. Fa pe foi ka ko fale kua fa mai le Fesoasoani a kia u pe ia oponim ti peri mai e selo oke nge veska ui kua ngalo foi ole makua lo fai oke ale u ko fai mai nge kal ia ole makua lo fai e oke makua oke pea ai oke fai keke o kaiminge ia o valole oke su e akul ka mai kiki le feula mai le ai sai la lo le makafanga Pai keke, kupulang kalavou, whakaua oe, usikai makua, lui makaku kalo musivaenga le I, ave pengi a ngelo la vaenga le, o kale kaukaleki kaime o mako Aso Mafaufau, e fai lo se kala fonga le, e winga I sakala meka, wa sa se fale kuang koe whangau, ma whaasaka maiki ai le mawhai mai e susu se au kama. Ia e le mwhai o ke whaawalwalea pe a whaasaka maiki le fesusui. Aso ia o makua I meo Aso Mafaufau. Wai whaasa mga whaasa mea kama. E whai le pusa enka kuul pusa isa o ke susu e au ia lai o makua I ole. Kau sanga fau o ke koe whaiar ko Aso Mafaufau sa rola ka maiki. Ngā le alo si o se whakanga, au ka maiki e fesusui. Se o au ngā whaake a le kasi a ngau ka I lima kausanga o ngā e fesusui. Kipi. A le mwhainga kipi, sanga koe whangau se whareku e koe. O e whaile ngā ruenga. Whaalawe lave kele ngā, wa lava ngā ka maiki wa ngau kai ka ongo kai ka ofiku. Ele I lava ngā. E hei ka ngā ka ngau o o se furu. Ele I lava ngā. Mai loa kako o e whailinga luenga. Wharewe lave kele ka mai. A vai e umangi o le whainga o kala le au whainga rana. Le pa ia o le kako ainga o kou o le tino ke liso le nu o le atua. E soi fua le anganga pa ia ia kako umalava. E lese kako e ka le sia ia isi Fesoasoani maki akong. E whai kai ua fiu e kau mawhai au loko. Au ole fiu. E lengi kako au loko e lengi kako makanga luenga. E lengi kako puleanga o puleanga makanga luenga o le au loko e le akua. Whai le mea kako ke ngaka ele mawhai. Sau le akua e whakingi. Tama malealo maleanganga pa ia. Tātou tutulai e whai atu lo tātou whātutua le tama. O te whātutua e le atua e totasi.
O mono tātou, tu whai le upu, le ua whaafonga lo tātou tamai le langi, o tau tino atu lo tātou whātou tua a oe mā, e le uma le tātou tau whono, lo tātou matai e whaamanuia mai ai tātou. Mo le kalesia wau, tātou te talo ai mo le tamapa ia. O peleo le sifulu ma le wha, iona whaiva no fia au, a wā le taitaina o le kalesia le larolangi atoa. Le tātou o lenga lea i le alii. Tātou te talo mo epi kopo uma, o le au osi taulanga, le au no fuvoto, ma i lātou uma ua foina le soifua ma le ola, a wā le atua ma lana tala le lei. Le tātou o lenga lea i le alii. Tātou te talo mo le tofinga taitai, i te tonu e ka le sia, o nuu mafioanga taitasi, ai maise i te tonu o ainga. Ia taitaia ma le alofa, ia taitaia ma le wha maoni, ai ia sili ai o na taitai ma le matau i le atua. O le tātou o lenga lea i le alii. Ua taoto au se ala e o la upu fola fola i le nei tai au. Ia vea masulu i o mātou vai, au se mala malama foi i le ala mātou te sava vali ai, ina ia whātonu folauina ai, la mātou whai ngā malanga o le whātua tua. O le tātou o lenga lea i le alii. Tātou te talo foi mo le file mu i le lalolangi atoa. Ia atu nuu o loo misa ma fitau ai. Ia fusia i lātou i le whealofani ma le file mu moni mai la ua fio. Musu musuina o lātou loto i taita. Ai maise o mafaufaunga ina ia maua pēr le nofo le lei. Tātou o lenga lea i le alii. Tātou iai foi le nei aso, o le toi aso nai moa au wā le Aso Mafaufau, sa whenga iai malau au whai ngā luenga pai. Mātou te talo i e whaafowina i mātou. Suia i mātou e le ngata i le Mafaufau ma le loto. Ai maise o a mionga, au wā le whaatinoina o le walawina. O le tātou o lenga lea i le alii. Tālo foi mo le nei aso, i le aso soifua o le mātou tamā. Le fionga ia Mosese vito lia tui, ia whafulu mai le langi le tō whapaia, a wā le taitaina o le puleanga, ai maise o le nuu whātua tua o le atua. Ia maua le mālosi le tino ma le Mafaufau, ai siri ai le puipuinga ma le kalasia le tina paia o Maria. E maua ai Mafaufaunga le lei, a wā le nuu whātua tua. Le tātou o lenga lea i le alii. Tātou te talo foi e manatua nganga umo o tātou ainga. O uso matua whawhine o nei tamā matina mātutua. O foi atu ma le nei lalolangi
ina ia maua so lātou no fuanga i le mālo le atua e whāwawau. Tātou o lenga lea i le ali. Le ali e whāwhunga. Taualunga tātou mō moonga matau sanga whala waitele. Mai whātasi le tātou pese. Ta fiatu sia se pese. E tau atu ai lo wainga. Tātou o lenga malawa o nau ke liso. Lo tātou wali i. Amen.
E nua le tua i o tau talo, ne ia tali leia la tātou taulanga, e le atua le tamai o na le mana uma. Le atua le anga alofa ma le anga lelei, le nei tau suanga, o mātou whai lolo maliu le li, i e talia me alofa o mātou moli, Fesoasoani ai moi mātou, e pei o ne alofa ia i mātou. O le mātou te talo lea, o nau keli solo mātou ali i. Ia fatasi le ali i moto. Sia io toloto. Ia tato faftai, le alilo tato watua. Le tamau le tua soifua whawau e o le malo simalawa, e mimita i mātou e whaftai a te oe o nau ke liso. Lona alofa mo le tangata wa vai na wha maulalo ai e ia whanau mai le taupou. I lona popo ngai lungo le la awar koluse, whanau mai le whasa o lotonga o mātou mai le oti tūmau. O lona toi tu mai leoti, tu mai ai e ia ia mātou le whaito to o le langi. Ma puanga ia mātou whatasi mangelo male kangelo, au pa ia umai le langi, au latou suina la latou pese whaitu mau, o lovi inga. Le alia ue matua pa ia lava oe le punanga o pa ia uma. A wina mai lo wanganga e wha pa ia nei me alof. A vei la tau moi mātou. O le tino ma le toto. O lo mātou wali o Yesu Keliso. Au le tuinato ia le oti na ia tali e lo na lava malie. Na tango i ele areto ma vatu i ato ele whaftai. Tofi i ele areto ma vatu lo nau soo ma le whape ati. I nā tango fia i o tau malava ma ai o lo tino le nei e foi natu mo o tau.
Mai el tau maftangan tango i le iputo e batu i acho i le whawhatai ma le vi inga. Tu watu le ipulo na so o ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tau u malava ma whainu iai. O le ipule nei o lau totu. Toto le whenga inga pou ma le whawawau. O le a whamalingina mo o tau mo tangata uma. Mo le whamangalo ina o ansala. I o tau whaia le nei sauninga ma whamanatu i a tea. O le misteri o le whatua tua. Fam tungolon maliu malon to tu mātou te moli ato ele tamai. Le nei are to le ola, ma le nei ipo le whaoletanga. Mātou te whafta i ato e, walo ia I mātou e tutu I o luma, mau auna I ato e, Fesoasoani mai a mātou uma. O ewa mautu whaanga le tino ma le toto ke liso, ina ia whātas tasi e mātou, I le mawhtanga e tasi, a le anganga pa ia. Le ali ia e mana tua lau eklesia le lalolangi atua. Ina ia mātou o la I le alofa whatasi ma leo lo mātou tama pa ia, mo se lo mātou pikopo, ma le tungasa uma. Ye mantua matua o uso matua whawhine o ainga o mai masan o foi antu no lanto malolonga mal whamu moe to tua ye talia I lātou whatasi tangata mali uma e me se nganga o tingai pu kato lio le malama o lau fio ye lofu mai ante matou malawa ne ye mantua o ngā matou ta wai whatasi le ola e whawawau ma ria le tina tau po le tua Iosefu pa ia o lanu tanu Patasi malawa apostolo mo le au po ia uma, po e na lātou whātino lau whingalo I tupulanga uma. Mātou te whiawiwi I mawhane ne whātasi, mai lātou I lau whio e a lātu I lo walo o Iesu Keriso. Le te mama mana e ono ia whātasi mai ana ia te ia. I le mawhtanga ma le anganga pa ia. O le vinga ma le manu ato wai la wafio. I le whawawau, whaavavau lava.
Ia tātou talo ma le whalangolango le tama. I upuna wa o e keliso mo i tātou. Lawe ai mātou le lia mai le anga uma, au mai a mātou le filemu, i o mātou aso, i lo alofa muti muti vale, whasau mātou mai le angsala, pui pui a mātou mai atu ngalunga uma, au mātou whātatali atu ma le whamoe moe fia fia, mo le fia mai o le mātou whaola, o Yesu Keliso. Le lia Yesu Keliso ne fai atu lo apostolo, tu atu ia te o tau lo filemu, o lo filemu o te foa ia te o tau, awane e sila sila ia mātou wangsala, au le fatu tuola we kalesia, au mai a mātou le filemu ma le tasi o lo malo, le we soifua i le whaavavau lava. Ia ia tau tau tu mau le alofa o Keliso. Tau whio whaftai nei le file mo Keliso.
mo le kominio le nei aso, o le a le whaangaanga tātou lau kominio, o le a lua, le o ngā tonu, tasi, ma le tasi kalango le vaisa, ia ma le whaaloan ke le lau. Whauta ia Yesu Keliso, whauta i le nā te veseanga sala le lalolangi, amu ia o e mau, o valaulia le nei tali suanga. Bertino mare toto ke liso maua umai tātou le ola e whāwawau.
le atua, le ua uma le kominio, a mātou eligible for the sakramento le Eucharistia. O alo mwhanau le mātou whasale le anga, lunga ngai le sanctuario. O e lava lo mātou tamā, e te whaau au i alo mwhanau la iti. Ia a mai lau whaamanianga. Ia close our eyes, papeaka korima. Close our eyes, close our eyes. Mai makala mai maka si le maike alwaku e o maka. Close our eyes. Send forth your spirit, O Lord, and bless our dearly young ones. Look after them with your compassionate care and love. Look after their parents. Look after their mom and dad. Bless them abundantly in your grace. Le tama, malealo, maleanganga pa ia. Patalofa atu le tātou puleanga, le tau tapuainga mo le tātou sitianga, le au whaingaluenga le vasenga o ti akono mo Fesoasoani,
nei pano le aso. Ia whātulau fo le sila mai moa a se o tātou atunu pele. Ia le paia o le tātou whaasale le anga o le sitianga ngei ti a kono Fesoasoani. Sa kālia ma te asinta e salavalu. Oi, pese se e sitianga ne o kikiroa. E no nofo ai pēa laua le lei sa kālia o kaule ai kālafu. Ale sa sasae. Mai Momoa Theological College, pio ma whapua e lo te vanga. A maile, mai Momoa Theological College, Whelanuai ma Faith tau whinu. Whale se la uta ti a kono Mikaele Malote Fonti. Whastotai, sungar whawhenga ia i uliom tawatai leota suatele mai Yesu tammemea. Whausanga, tangaluenga sa whata msi umu, ti a kono toi tū ma kenese paltasala, mai tufuta foe. Laulii, ti a kono patolo makasileita, patolo, mai Yesu tammemea. Le au waa, ti a kono ia kopo mai seta lo pala, mai ia maile. Le tongo, ti a kono savelio ma telesia brown, mai Yesu tammemea. Loto fanga, Fred Makele for roof, mai so se alala fanga. Lufi, tolutasi malia paya wawa, mai vawala. Momotai ti akono ti ufea ma Monica, toluono, mai le Caritas. Pautasi ti akono lui ma Emiliana pai taua, mai sasae iale sa. Samatau, Tanielu, so le sunga ya Tanielu ma oketi tuilangi. Ti avea, sunga ya Fifita, ma Antonina Talivaa. Vai teleuta, ti akono sanele ma Amanta ulungia, ma Yesu tammemea. Vai Yusu, ti akono kerkolio ma koreti, le sai ti avea. Wawala, ti akono leo ma kalala, fa amaile, Yesu tammemea. Savai, fale alupotai mai Momoa Theological College, Cornelio ma Cristina, Tauaitua, Maota, Mtangaluenga Palauli, mai Momoa Theological College, Sungaya Nomen ma Monica, Tiang Chung Lang, mai ia. Paia, mai Momoa Theological College, Sungaya Sefilino ma Caterina, Taula Mango. Sa taua, ti akono apala amo, ma Arietta Scanlon. Tufuta foe, mai Momoa Theological College, Sungaya Ione, ma Fusimau, Tuivaiti. Ia leo kou silafia o longo pulotu ko lua ki a Kongo o Cornelio Sawai Vauliko mai Yesu tammemea e a makakai au i longo puloku. Ki a Kongo pa ulu mai seta sai sa taua a mak yupeli a makakai au i ngei ngofuanga ngei. O si kianga i longo pulotu peia la si kia ngu. A alual si kianga wa kaun si kia o si kia le ngofo mau ngai. A umi wa valu, a pupuu wa faa. Ia o i la kou ngei
ka ko ke kalo le puleanga i aso fai uma ma aso fai so. E so e malosi, so e manu for medical reasons. Mai le tongo ti akono Mikaele mtali ilangi tau finu. Mai maota ti akono Yosefo me ni metuala. Mai lufi sunga ya Paulo mai te vise vitale. Mai potasi ti akono falongo ma Josefina Alosio. Mai le awaa ti akono Efraima ma fangaloa awala. E to ono la tato sui to lima. So e malosi wa ole ipu ama le va o ngaluenga o le soifua maloloinga tato talo mo avaenga le so e malosi e to e taliu mai lava le uto e whaawau le ngaluenga mai se pati mo se avaenga le awenga i kangi se e kakalo i ei whawhekai whainge yasu. Kakal ngō whasamsama ngoa ma le fionga a pākele siolo. A leu whangau me nge yasu o maka ngō fie e whau. E ape au men ko whai pese le mako mi sā ma le au whangaluang. A leua enta kua o kakal ngō fwoi siolo mpākele pēkelo. Ia. Lawa sau amakanga mai unga ma amakanga ia ole o ngā kongo ale le makanga luenga sa foku la fai wa lua i ku ai ngā kapo sa ku waku kou vava ainga mamalu lava pulenga ia le lua mal ko lima sa la ko malo ko o lua ku ilangi mga mula ulu ma upu ele ma fanguange pui kapo sa le mercy sa i Saint Teresa ia makapo sai lalo o le pulenga le fionga le kamapula le makanga luenga malongo i puloku ngei ia lau manga ia whair komingi o kongi o longo puloku fanga ma fusi e manga ia i foi le au whainga luenga ai mese le au vikua ma le au malolo au warka kou kikia ia le au vaenga lea whafkai ai sa foku la fai whafkai foi pākele pēkelo mo lango ma sale longo wa mangai eringa yasu. Me se ia singapati ma Peter for being here today. Ia nga maka kalngoa ma pekelo ma siolo. Kaluai o nga wa si i maile fala si nga ka. Whailima ko me alofa. Ia au loku ma ia ingei. E wakule me whakau erko askulimi. Pe aku uole loku ke fo aku mai kale mamau mai fo se pa ulole ia lela vakula skuli me silia ku lole ia e kolu se lau sal longa ave a Marieta kolu se lau e salavalo ave a Sinta kolu se lau iva ave kai fonga ngole ngila vaenga le ia kolu se lau ave a kengeki mole e lava ele askuri mil korse lau koe maile sui korse lau ia fanga ia korse lau lango e avele a fionga ki a Kongo a fio maile kai fongo a sanga man kai fongo popua e wakfaka o le askuri mi a lima se lau e ave mala au fai pese whaka o lako chili chok mo manga ia vi inga o le akua o le lima se laula le au fai pese ave ia u ke lako e kufa le chili chok. O le vai ngon kaulanga ke u fingumia e uma vai le kaulanga ave ake u kusel makanga luenga i au le cash. E mai e vai lua ave ma kako kapo sai la lo mauka ngei. You know, pe pau wa e o le pea ai opunga kau ai se kai se lau kala i kokongor kako kaulanga. Feso ka whaangongo pe a kikilo kunga le kai kālale. E ave lava le ke ukusi al makanga luenga ia ke fwe ua vevesi. A le cash e vai lua malongo i puloko ma Saint Teresa i ka mai kai sa ia vai lele maa ngai o ngei aso.
E le vala uria o kou le makoko ngā ima lau whanga e le lava au. Ia, o le whaafakai ngā maanga ia ke le ngai aso le i le kou a whio mai le whare kolu o makanga luenga o mamanu ai. Ia, malama, ngā langa whaile whalelea mo ia kopo ala waru, ia whailo mo oer whalelea. Sau i sau ka ngofo ai i whalelea. Le au makua o marakako whasalele. A expire ma sau e ngofo i. E manga ia le kongiengi kupe. E whai fua. A o alala mai kama makeng kuai o long pulok. Wa levanga pakia paka a fulingi ma koko. Kaunga mimika i ngeiva yasu. Lewa o mai whasale anga i whawhelo ai ka mai kai sāka walunga le aso Mafaufau o le au whaingaruenga. Ia ai kaunko mika le ki ngā inga. E lawa umar ki ngā inga. O le whaingarunga fuanga nge e ran whakase kamakuai ma kapo sā. Ma ki a kongo i e ko lua e o mai. A whaile teamwork e ma u mianga le kaki ngali ia o ile ma whangalele. Nga ready loka mai kaisa ave u maele pule o ma whangalele. Kako, too early bird ke le me. O me whangalele pinko, le early bird. Ia o le kako early bird le whai e team ki a Kongo kama makeng kuai e mese le whionga i kamai kaisa. Kupo ele maola ngo fuanga i au kako le moku salafai. E laku ala uloli au mai mea maka pe asiok. A kuwa ele fale o le sosoangi kipi mai le. Whatever me ka kipi me ka uai lunga lot. Ia, mangwier kako o sa. E laku eo i asina lenga ave i e pakele kupe kufai. O ki a Kongo i e wako ele. Pele kikir kor se lau a. Ia lua se lau le la kufa koe whaer ko askurim. Le ai e whai ar kor se lau ke o fope. O askurim e o aku whai e whale au lok. O kama makeng kuai a long puloku. Whamangakua kurka ko nga i le salea i le ka o le whale a fiaf. I le lau mua. Pafkai pa ke le siolo mo le system. Ma ave se kupe mo le system ma pa ke. Pea le mis. Kai la vea mo le team. Au ngase nge yaso. Ma lo. Lau team mo le puenga o le sikiang. Kipi umasi me o le misai fa arunga le sikiang. Ma fai mai ngofo i lalo ngai ke ngase suka nganga e kuma i ale ai ke kua. Ia tātou tatalo. Le ali e mātou te whaftai mo o e mo le nei tali suanga mana ia. O e tū mai mo i mātou le mea lofa le sakala me tau lau mea lofa pa ia. Le lingi i whola wanganga ia i mātou uma. Ona le mana le mea ai mai le langi. Ina ia mausali ai lo mātou whātua tua. Lo mātou wha moe moe. Le loto tasi mo e malau o fio. La mātou o le ngalea, o no ke li solo mātou wali. Ia whātasi le lima o tau. Ia whamanuia mai le tua e ona le mana uma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia.
tu tu planga nau tu tau mo file mu malo fa tu le ri. Ya tu ai fafta. Ya, ole nā wai mai mo mai le tauranga pa ia o le misai le so, Taualugaina lo iai, le Aso Mafaufau po le retreat, sunga i Fesoasoani, sunga i whaafengainga mau lātou whaletua, ya, whaapea foi ia o mai le kolisi te alo sia i momo, mau lātou foi whaletua, ya, pe ona mai mo mai, iai whaatumulia le malu, le tauranga pa ia o le misai le so awa le sa, iai le whaasale le anga atoala, mai lava i puapua e pau mai sa le long. Ia, o le sa a wai le so. I le tau langa pa ia o le misa. Ia, matangofia le tau i longo i polotu nei. A mata mai lava i le aso ana nafi se iau o mai le itu lale nei. Ia, e le aise timu, Paolo, tau Paolo. Ia, manai sa vili le angiangi mai le itu atu le itai. Ai, o le tulanga le nao le so. O le tau nuunga fo le nao le tau tua ma le au nanga. Alau ala ata o le upumana TV fa mai le malae ma le nofoanga e longo i pulo tunei. Manuia toenga le sapa i o leli.